Kä cikɛ gɔ̱a̱n nɛr malä thiaŋ ca ndaar kɛ runwaŋ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti gör wek kä Nuer dot TV family gua̱a̱n diaal kɔn biaŋä nɛn tin ta̱a̱ mɛ nɛy diaal kɔn cɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Lɔcdɛ tɛth kɛ jɛn cia bɛr kɛ nhiam go̱o̱r wä ben nöŋ lɔcdɛ tɔt kɛ thok nɛn tin naath kɛ nhiam wä ben jiök luaŋä kä bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Kä bia cu comment bä kɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ bia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bia pecdan bia kulɛ support mɔ iŋä kɛ tha̱a̱ŋ mi la lar kɛ gat tuaŋ kɛ wä ca kɔn bä gak pec. Lät kɔn bä nöŋ kɔn täämɛ kɛ nhiam ba tuɔk kɛ breaking news kɛ min ci tuɔɔk rɛy dhuaar kä Kenya. Ala ɣöö lär mi wëë kä nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Kenyan. Ciɛ nɛy diaal kɔn te kä Kenya tin ci kɛɛl kɛ wur mi di̱i̱t mi cɔal kɛ Raila Odinga. Mi luɔ̱n ɣöö ci kuäär mi di̱i̱t mi ci ti gɔw lat rɛy wec kä Africa kɛɛliw mi la gat African diaal. Jɛn cɛ tɛɛth rɛy wec kä Kenya te kɔn diaal kɛɛl kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cɛ la jath lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä jiɔ nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä Kenya ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ ciɛ man kɔn ce̱tkɛ mi gɔaa la yɛn a lät ɛn ɣöö jɛn mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk mi ciek kɛn ɛmɔ la yɛn a nyuth kɛ ɛn ɣöö jɛn kɛ kɔn nɛy tɔ̱ kɛl tɔ̱. Mi luɔ̱n ɣöö wur mi cɔal kɛ Raila Odinga mäth nɛn ti kɔn cɔal kɛ South Sudanese diaal kä gatdan bä kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛ ɣöö kɛn luɔ̱ɔ̱kni tin kɔn in jiɛc rɛy dhuaar ɛmɔ tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan kɛn la kɛn kɔn nyuur maar mi gɔaa gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n kä Uganda mani Kenya. Wuluni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn la kɛn a ŋäc ɣöö jiɛc kɛn kui̱ ɛmɔ kɛɛl kɛ kɔn a jiath lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ wi̱i̱ni diaal kɔn te kɔn thi̱n in ɣöö jɛn ci gua̱nan kä kuääran mi gɔaa mi la leader mi gɔaa Raila Amolo Odinga ci yiëëdɛ ci jiɛɛn rɛy wec kä Kenya. A jɛn ɛn bä tuɔɔn in la̱r kɔn in walɛ kä lar ɛma ley ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal kɔn te kä Kenya. Amäni gan manä kɔn diaal tin kɔn te kɛɛl kɛ kɔn rɛy wi̱i̱ni kɔn diaal mi luɔ̱ni ɣöö jɛn cäŋ ɛ walɛ mɛ ce̱tkɛ min ci South Sudan cɛ nyuɔ̱th jɛ ɛn ɣöö Kenya ɛ pa̱a̱t kä South Sudan mi luɔ̱ni ɣöö ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ bä raar piny ni kiɛn diaal gua̱thni kɔn te kɔn thi̱n kɛ ɣöö jɛn ca wur mi cɔal kɛ Raila Odinga. Jɛn ca jɛn namɛ nɛy diaal ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ jiath lɔaac mi di̱t kä kɔn diaal kɔn nɛy tin diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ nɔŋ raar mi ci nɛy diaal jakä ɣöö tekɛ kɛ diɛɛr gua̱nan te yɛn tin nɛy tin kɔn ciaŋ a cop kɛ message ni kun diaal. Kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn cia liŋ rɛy jam ŋä la lar jɛ ci jiɔm cɛ luɛɛŋ mi tɛɛkä mi ci rɔɔdɛ lat mi ci ma thuɔ̱ɔ̱m mi ciaŋ liŋ ca bä raar ca lar ɣöö ci jiɔm cɛ luɛɛŋ. Lɔt ni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ tin diaal kɔn ca lar rɛy jam tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ daak. Bä bä raar kä bä ruac thi̱n ɛmɔ cä bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö yɛn ɛ tin diaal kɔn ciaŋ cop kɛ message ni kɛ ruac yɛ dan ɛ cä tha̱a̱ŋ ɛ kɔn lar yɛ kɔn in da̱rɛ wä tɛ kɔn ɛ ci wä jɔw. Kä kɔn in da̱rɛ wä tɛ kɔn ɛ ci wä jɔw cä bä raar kä ɣän cä jɛ lar yɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ tɛk kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ciɛ bua̱n da̱ŋ diɔ̱k kä kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ti ci duɔl rɛy wec kä Jinub Sudan kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛ kɔn nanɛ wek a jɛ kɛɛl kɛnɛ nɛ kɛ nɛy tɛ kɔn tɛ ci duɔl kɛ di̱t wec tin kɔn cɔal kɛ di̱t ja̱a̱ni ti la te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛ duɔl kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ba kɔt ba lɛl i̱di. Ce̱tkɛ mëë ca kɔn lar yɛ cäŋ ɛ dan ci nɛy ti ti rɔ nyɔk kɛ duɔl kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei kä rɔɔdiɛn ti la gaat Buɔɔr te wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛ Kuɔl Manyang Juuk. Kɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱n ni Buɔɔr diaal ti la del Buɔɔr kɛn cikɛ tekɛ meeting plus Nuääri tin kɔn in cɔal kɛ Nuäär weu ti te kɛɛl kɛ kɛ. Ciɛ nɛy tin kɔn in te kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ruac ɛmɔ cɛ tekɛ mi thi̱n i̱ ben nhial thi̱n kä nɛy kɔ̱kiɛn. Ti görkɛ jɛ ɣöö dee bä raar thi̱n lakin cä bi wä lɔ̱ŋ min bä la̱r jɛ yiëë ɣöö jɛn mi ci jiɔm cɛ luɛɛŋ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n at some point tɛkɛ ti ci kɔn bia bä raar kä bä ti banɛ lat mi luɔ̱ni ɣöö jɛn banɛ kɛ la guɛynɛ. Kɛ waŋdan kä jɛn bä canɛ bi loc thi̱n bä ɣöö jɛn mi cäŋ cɛ luɛɛŋ jiɔm canɛ mɛ bä raar banɛ bä la̱r rɔ wanɛ mɛ ko̱n nɛy ti kɔn li̱ŋ wan kɛ. Bä kulɛ bä raar kɛ kui̱ kä ɣöö cia diɛɛr yɛn i̱ diaal tin kɔn car kɛ in Nuääri ciɛ nɛy ti kɔn car kɛ ciɛ mar diaal kɔn ciaŋ in bä kä kɛn. Ni thiaŋ go̱r yɛn a ɣöö dee bä raar but ma ley ka̱r rɔ luäŋ kɛ bä raar thiaŋ ruac nɛn a bä la̱r thi̱n jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ riäŋ ɛ dan ɛ cä liŋ nɛ jɛ kɛn i̱ ti kɔn car kɛ ji̱ ja̱th ni geŋni. Ca jɛ lar gɔaa ɣöö duɔl ɛ dan ɛ ca duɔl ɛ kɛn buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k diaal kɔn cä lar yɛ kɛn pua̱nykiɛn ɛ nɛy tëë kɔn dee ci lo̱k ɛn ɣöö ca wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ ca kɛ bi lony. Kɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw buɔ̱n ɛnɔnɔ te Bor kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri duŋdɛ ɣöö kɛn gaat Nuääri ka̱n ɛ yɔ̱t thi̱n ɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn bakɛ Riek Machar nä. Ruac in ca lat ɛ kɛn ca lar jɛ gɔaa ɣöö Riek Machar ro̱ŋ ɛ köpɛ wä kä thiec ji̱n kɛ run naŋ wäl dhieec mi luɔ̱n ɣöö kɔt mi la yɛn anɛn te mɛ kuɛɛr ruac ciek kɛ dɔɔ piɛl mi ka̱n kuay ɛ gɔaa ɣöö. Ɛ ruac ɛnɛn lat kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Buɔɔr kɛnɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri jɔwä mɛ jɛn nɛ cä liŋ kä jɛn ɛ bä luɔc raar ban täämɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɛn ɣöö ŋu mi ci rɔ lat rɛy dhɔaaran ɛ wa jɛn mëë cikɛ duɔl duɔl ɛ dan ɛ ca duɔl ɛ kɛn. Ci nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Gatdɛŋ ciɛ kuäär ni Taban Dɛŋ Gai. Kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ kualɛ cɔl gaat Buɔɔr cikɛ mat kä ɣöö kɛn dee jɛ lar ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar jɛn ca bi lony kä thiec ji̱n an tɛth thi̱n. Banɛ ŋuɔ̱t kɛ mi bɛ te kä thiec ji̱n kä ba moc kɛ run kä thiec ji̱n. Ɛ wa kɛn pua̱nykiɛn mëë ca lat ɛ kɛn i̱ te tɔ̱ tɛkɛ puɔ̱ny kɛl mi ca lat ɛ kɛn i̱ te kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni i̱ lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö mi wa wä lony ɛ täämɛ. Kä ci kɔt cɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn thilɛ mi ca yiɛn jɛ jɛn bɛ kɔn dhɔl kɔn i̱ ti diaal ti ri bɛ guiy ɛ ɣöö te ni nɛ ŋi̱th kä kɔn. Mun ni ɣöö ca wä lar ɣöö ba naath dhɔl bɛ del ɣöö ba lar jɛ wec South Sudan puɔ̱nydɛ bi nyin kɛ bikɛ wä mi luɔ̱n ɣöö nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Tɛkɛ nyin kɛn ŋuan lat kɛ kɛn ti la gem ni kɛn ti ca car jɛ ɣöö South Sudan jɛn puɔ̱nydɛ ca bɛɛrɛ ca cuŋ. Kɛ future gan kiɛn kɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn kualɛ cɔl ji̱ wec mi te raan tɛ kuäärä ɛn täämɛ. Kui̱c kɛn ɛ ɣöö buɔ̱m diɛn ruac ɛmɔ jɛn ɛ cä liŋ yɛn nɛy ti naath kä nɛy diaal ɛ kɔn ciaŋ ɛ gɔ̱a̱r warɛgakni ɣöö go̱r yɛn ɛ dee bä raar kɛ ɣöö laar kä jɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛk kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ca jɛ lar ɛ kɛn ciɛ ca declare ca wuni ja̱a̱ni jiök kɛn ɣöö kamɛ nɛy Doctor Riek bakɛ jɛn ɛ ruac ɛmɔ ka̱n tekɛ li̱eŋ thi̱n duŋdɛ ɣöö ram ɛ lat jɛ ca bi lar ɛ gua̱n kayɛ. Dɔ̱ŋ cɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n bat känɛ ŋä copɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bä yɛ nyɔk kɛ mi lar yɛ lär ɛn ɣöö ruac ɛmɔ jɛn ɛ ca mat ɛ kɛn plus gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Buɔr la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn la biɛl kɛ ni piny ɛ kɛn. La kɛn ɛ lar ɣöö cɛ dee mec tuɔɔk ɣöö dee Doctor Riek Machar dee luny kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ pɛn tetdɛ buay. Run ɣöö buɔc mi ci pɛn tetdɛ dee jɛn cɛ ja go̱o̱rɛ ɣöö jɛn bɛ ji̱ päl la wee ji̱ päl la cɛ i̱ moc kɛ gua̱a̱m cɛ töl kɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa wiaar ɣöö nyɔk kɛ röm yɛn ɛ jɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ bi jo̱o̱c mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ci nɛy ti̱ti̱ tin kɔn in cɔal kɛ nɛ Riek Machar cikɛ pɛn tetdɛ buay kä jɛn ɛ jɛn ɛnan in jiɛk kɛn jɛ kɛn kä nɛy ti kɔn in ci pëël kɛ ɣöö kɛn bi kumɛ diɛn kulɛ wek kɛ wä nhial kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi wakä wä luny kɛn nɛy ti̱ti̱. Tëëkɛ ti ŋuan ni kɛn ti bi bɛ raar ɛ wec ti ba duundiɛn ɛnan lat kɛ kɛn ba jak kɛ ɣöö jɛn cɛ pëël mi luɔ̱ni ɣöö wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk kɛn ɛ garman mi cɔal kɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛn la biɛl kɛn ni piny ɛ kɛn. La go̱o̱r kɛn ni jɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Machar bɛ yi̱ŋ tekä sijin amäni ɣöö kɛn ci kɛn wuni na lat kɛ kɛn lat ɛ jɛ ruac in ca lat ɛn amɔ kɛn buɔ̱n te da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱ yɛn nɛy diaal kɔn la liŋ. Kä Nuer.tv ɛ jɛn jɔw wecdan ɛ ca lat ɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Mi luɔ̱ni ɣöö group ɛ te Gatdɛŋ ni Taban thi̱n lar ɛ jɛ ca Doctor Riek ca bi lony. Mi luɔ̱ni ɣöö group ɛnan te wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth thi̱n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk ca lar ruac ɛmɔ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱n kä jɛn cä liŋ kä ruac lat kɛ kɛn ka̱n ɛ lar banä. Jɛn ca lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekä sijin. Ɛ jɛn jɔw ɛnan bɛ ben kä ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kä jɛn ɛnan bä nyɔk kä mi lar ɛ jɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn la liŋ kä Nuer.tv ɛ ɣöö min dɔ̱ŋdiɛn kɛn pua̱nykiɛn planikiɛn ɛnan lat kɛ kɛn ɛ täämɛ. Min lo̱k kɛn ɛ jɛ ɣöö jɛn ce̱tkɛ min cia liŋ ɣöö ca kɔt ca nyɔn naŋ kä date 17 kɛ ga̱r kɛ kɛ rɛw kɛ kɛ ruac ni ciek kɛ ruac ti̱ti̱ tin kɔn jak kɛ kɔt kɛ ɣöö jɛn bɛ lɛr. Ciek kɛ päm in thia̱k ɛn go̱rkɛ ɣöö ba tia̱k ni da̱a̱p mi luɔ̱ni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn thilɛ kɛ mi nööŋkɛ. Kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ ja̱c kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn kula defenders tin kɔn kua naath kua kɛ defender kɛn gua̱th ni kiɛn da̱ŋ rɛw diaal. Kui̱ yɔ kɛn kui̱ yɔ gua̱th ni kiɛn diaal mi luɔ̱ni ɣöö ci nɛy tin kɔn la ŋuɔ̱w lo̱wni cikɛ kään thilɛ mi luɔ̱ŋ kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ wi̱cdiɛn cɛ nyieth ciek kɛ bɛl ti ci ciɛk mi luɔ̱ni ɣöö jiök kɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar mi cäŋ thilɛ jɛ case mi cia jɛ. Ba yi̱ŋ yɛn ɛn täämɛ ku yɛn nɛn la wämɛ kukɛ jal kɛn jal ɛmɛ go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱mɛ ba naŋ ni ti diaal ba kä naŋ rɛy kä min go̱r kɛn täämɛ solution dolä. Kä wä yɛn ɛ tin kɔn ɛn kualɛ cɔl i̱ ji̱ ran tin te gui̱i̱ gua̱a̱th ma bia kɛy. Kɛy dun ɛ la ɣöö jɛn ba tin diaal tin kɔn la̱t kɛ kɛn kɛn ba kä cuɔ mɔl piny bi cuɔ teni ko̱r wanɔ bi ga̱r cuɔ wä kä jiɛɛl mi luni ɣöö käth in go̱r kɛn täämɛ ɛ käth ko̱r. Bä yɛn diaal la lär yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th mɛ ce̱tkɛ mi la ba raar bä i̱ jiök ɣöö ta̱yɛ ni bitdä. Mi cäŋ bɛ com ni run ni mɛ bee ɣöö a cup thi̱n yɛn i̱ diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ta̱yɛ bitdä kɛ yɛn ca yɛ yun wi̱i̱dun. Mi luni ɣöö nɛy ti kɔn kɛn go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱m wek kä käth ci ji̱n ɛ täämɛ kuɛ duɔ̱ɔ̱p li̱w kuɛ mi dhɔ̱ŋ piny ɛ määth. Kɔn lia̱a̱diɛn kɛn pua̱nykiɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa tɛɛkɛ mi yiɛn kɛ. Ɣöö bi wä kä thiec ji̱n, bi wä kä thiec ji̱n kɛ ko̱r. Yɛn i̱ ti kɔn te rɛy wec cuarɛ ko̱r cuarɛ yɛn ɣöö yɛn ce̱tkɛ min ciaŋ ɛ tämɛ ɣöö kɛn la ka jiɛc. Ba na ba kɔn man piny ɛ piny kɛn gua̱thni diaal kɔn ti kä thi̱n. Go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱m ba cuɔ lar jɛ ci nɛ Riek Machar ca ko̱r ca tɛrɛ kɛn kä ci na cuɔ kän ba kɔt ba cuɔ cancel kɛn kɛ kui̱ ko̱r. Mi loni ɣöö käth ci duɔth jɔw kä kɛn diaal ɛ käth ko̱r. Rɛwdɛ min dɔ̱ŋdiɛn i̱ nyakɛ mi kua plan kɛn bä ɛ go̱r kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn ba nyɔk kɛ no̱o̱ŋ nhial ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ganun ɛ kɛn kä gaat tin kɔn ɛ ca gɔ̱r liŋ te rɛydiɛn te te dɔkta mi te gɛɛr ɔ te rɛydiɛn thi̱n kɛn nɛy ti̱ti̱ cikɛ complain kä ca kɛ jiöp bä ɣöö kɛ ganun ɛnan ɛ bek kɛ kɔn kä kɔt. Ni mëëdan ɛ canɛ jɛ ka̱m raar ɛ ɣöö ba wur mi cɔal kɛ Dɔkta Riek Machar ba jɛ lony. Kɔn canɛ jɛ lar tɛkɛ duration mi canɛ la̱th piny mi luni ɣöö ci duration cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ banɛ continue kɛ jɛn puɔ̱nydɛ banɛ wä kɛ rɛy thukä min cɔal kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bi na wä kɛ ganun ëëdan ɛ ca lat ɛ ɣöö pek kɔt ɛ ci kɔt cɛ pek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä mi ciɛ jɛn bia luɔc ni jɔw wala ɣöö bia ti kɔ̱kiɛn nyɔk kɛ lel kɛn plan tɔ̱tɔ̱ ɛn ni ɛn gör köör. Rɛy wec kä South Sudan ca jɛ gɔ̱r ɛ kɛn ce̱tkɛ mi la yɛn a lar la yɛn a liŋ ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Dɔkta Riek Machar la jɛ a lar kɛ i̱ jɛ näk nath. Ɛ kac kä kɛn diaal kɛ ɣöö kɛn kɔm kɛn rɔɔdiɛn kä go̱r kɛ ɣöö bi thuɔ̱ɔ̱p ɛ jɔɔc bi jɔɔc mɛ wek kä community kɛɛliw kɛn nɛy diaal tin kɔn la youth kɔn diaal kɔn ti yɛ thi̱n. Especially gaat diaal kɔn te kä Juba South Sudan ɛn ɣöö yɛn mi cäŋ nɛn yɛn la̱t kɛ ti jiääk kɛn cuarɛ jɛ. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi bia te ni kɛ ta̱a̱n tekɛ yɛ. Guɔ̱rɛ ni cia ŋuɔ̱tni min ca lɛl kɛ ɣöö tämɛ thuɔ̱c cɛ jɔɔc kä nɛy diaal. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee ka̱m kɔn mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö kɛn kɛ planikiɛn kä kädhiɛn di̱t ni jɛn an tämɛ min go̱r kɛ ɣöö ba ti diaal ɛ kɛn ɛ kui̱ köör. Ɛ jɔw kɛl ɛn ɛmɔ mi dɔ̱ŋ diɛn cia tekɛ ŋäc ɣöö nɛy diaal tëë kɔn dee jɛ ka biɛy cikɛ ben kɛ ɣöö kɛn cikɛ pen tuŋ yiër dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mayom County. Ca jɛ lar ɣöö ci ɣɔw tekɛ ko̱r kɛ gua̱a̱th nuŋ ti̱i̱t ɛnan, lakin ŋuɔ̱t ɛ still thilɛ mi cɛn liŋ thi̱n ɛ gɔaa kä ɣöö jɛn ɛŋu mi ci tëëdi thi̱n. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy tin kɔn te kä Mayom County te la ji̱ kumɛ, ca nɛy tin kɔn cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO mi te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn jiɛc kui̱ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Abyei kɛn ca kɛ bɛ duay mac ci ko̱r ɛmɔ ci nyieny kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ dan. Malɛ mi duŋdi lɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö jɛn banɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa mi wee rɔɔdɛ wä yiath piny ɛn ɣöö jɛn ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Ti diaal a ti ɛ plan kä yɛn i̱ diaal kɔn a te gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n piny ciɛɛni ɛ plan kä kɛn diaal. Bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö na wä cɛ rɔ lat ɛn walɛ kɛ jɛn pek ca̱ŋ da̱r ɛmɛ, lakin ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi go̱o̱r kɛ jɛn Nuer.TV mi wee tekɛ mi wä jɔɔc thi̱n ba nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ yiëë ɣöö jɛn tuɔɔk wi̱ni. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋuɔ̱t ɛ ba jɛ la̱r yɛ. Ruac ɛn dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ mi bä no̱o̱r raar ɛ tɛth lɔc mi wee kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat Pul Wä rɛy dhɔaar dhɔr mi cɔal kɛ Ayod, dhɔr mi duŋ tiɛt mi tekɛ wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Rɛy dhɔaar kä Ayod County, lar ɛ nɛy tin kɔn te kä Ayod, lar ɛ kɛ tɛth lɔaac kɛ min ca lat ɛ kɛn kɛ ji̱ maarä diɛn tin kɔn cɔal kɛ gaat Borcär. Mun ni ɣöö raan mi tëëkɛ mi cɛ lat kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lat kä thok duëël cɛ na nyuɔ̱th ciaŋ matdä gɔaa ɣöö jɛn ba jɛ lat duɔ̱ɔ̱r cä gaat Pul Wä cä jɛ salute. Kua̱thni diaal kɔn diɛn thi̱n, especially kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r dee mɛ Bor ti la ŋuɛ̈tni. Mun ni ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia lat ɛ ɣöö jɛn nɛy tëë kɔn tëë ci jiɛɛn kɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛy tëë kɔn ɛ jɛ kɛ commissioner ɛn ɣöö la commissioner ɛn duaŋ ba lar nɔnɔ kɛ thokdan kɔn ɛ ti naath. Mun ni ɣöö jɛn cikɛ jiɛɛn ca na ca kɛ wä na piny ɛ kɛn rɛy dhɔaar kä Ayod County ce̱tkɛ mëë ci kɔn diaal kɔn ruac thi̱n. Min kuɔlɛ ben kɛ ŋa̱raar kä lar tɛth lɔaac kɛ jɛ ɛ min ca result in ci bɛ raar kä gaat Ayod ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö di̱t ni Nuäär. Ci kɔn bi te kɛɛl kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn mi luɔ̱ni ɣöö ŋän cä bä kä propaganda nɛnɛ kä social media i̱ tɛɛkɛ nɛy ti cop kɛ ti bal kɛ 1000 ci jiɛɛn ɛ kɛ jiɛc ɛ kɛ wëë gua̱a̱ wäkɛ thi̱n ɛ jɛn puɔ̱nɛ ɛ diɛɛr thi̱n. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat Ayod di̱t ni Nuäär kä kɛ ɛ jɛn ɛn kualɛ lo̱w ni jɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ gaat gua̱nikiɛn kä ba gaatkiɛn tëë kɔn tëë ca näk kɛn pua̱nykiɛn ba kɛ col. Mun ni ɣöö di̱t ni Nuäär kä kɛ ɛ jɛn mi nyuɔ̱th jɛ bɛ ɣöö puɔ̱nynɛ 1000 in ca report ɛ nɛy ti cɔal kɛ ja̱a̱ŋ cɛ rɔ mat kɛ. Ŋän cä bi tekɛ ŋa̱thi̱n as a Nuer.TV thilɛ ŋa ŋa̱thi̱n ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö gaat Pul Wä kɛn pa̱nykiɛn ka ŋa̱c kɛ mi lat kɛ kɛn ɛ kɛ jäl gua̱nan te yɛn thi̱n. Wec di̱i̱t jalɛ kɛ mal kä cia Nuääri nyuɔ̱th ɣöö kɛ kɛn yɛn ɛ tëë kɔn tëë tuɔ̱kä jɛ bikɛ wä tekɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö liɛŋä jɛ kä history. Ɛn ɣöö kɛn ɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ tëë kɔn tëë tuɔ̱kä jɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bi tekɛ ti ba gɔ̱r kä bi Nuääri bikɛ tekɛ ti ba gɔ̱r ɛ kɛn gaat Pul Wä ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia lat kɛ ɣöö cia kɔc lɔaac cia ka̱n bi Kuoth bɛ yɛ cuɔ̱n min cia lat gua̱a̱th ɛmɔ. Kä yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Lɔw Nuäär ce̱tkɛ min ca yɛ kään nɛy diaal ŋuan kɛn ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ bä ciɛ duundun yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Lɔw. Mun ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn in go̱r kɛ jɛ bi Nuääri tekɛ lak bath ɛ kam nɛni tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. A ji̱ kɛnɛ a i̱ ɣöö go̱r kɛn ɣöö bi nɛy ti kɔn in te kä dhɔr mi cɔal kɛ Ayod kɛn in te dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kɛn bikɛ mat. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ca lat ɛ kɛn commissioner ni da̱r ɔ duŋ Nyirol kɛnɛ duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Ayod County cua gaat cua kɛ cu kuɔth ɛ kɛn. Mun ni ɣöö ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ kuɔth ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ ben bä mäni yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ɛ ka̱r ɛ math ni pecä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Uror County. Kɛnɛ nɛy diaal in kɔn cɔal kɛ ji̱ Aköbä mäni ni ɛn pa̱nykiɛn kɛn ji̱ Nyirol ti ŋuan ni kɛn kɔn nɛy ti ŋuan ni kɛn ka̱r ɛ mat. Kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn kɛ luaal tëë tɔt tëë la yɛn ka liŋ nɛy ti cɔal kɛ thuk duël kɛn mi cɔal kɛ Ciɛ Nyarkuac kɛ kɛn tëë kɔn dee ci jiɛɛn. Kä ci wä la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Ayod ca kɛ wä duay mac ɛ kɛn. Yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn ti ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Ayod kɛ Ayod ɛ dämuɔɔrun mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛ jɛn ɛ gua̱n thiäk kädun. Tin diaal la yɛn ka lät kɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ amarun ca däk nɛy ti cɔal kɛ kumɛ SPLA-IG kɛ ɣöö bɛ dhɔr Nuääri bɛ kulɛ tuɔ̱m duɔ̱ɔ̱r. Mun ni ɣöö cɔ̱ɔ̱n la kuɛn kɛ mɔ gaat Buɔɔr jɛn ba kulɛ yuɔr yɛ yɛn ni Nuääri go̱rɛ jɛ bia waŋdun bia jɛ lɛp in täämɛ. Guiyɛ kɛ guiy mi bäär gɔn diaal kɔn ti yɛn thi̱n ŋän cɛ bi diɛɛr kɛ ti diaal kɔn ca report ɛ media ni kiɛn. Ciɛ nɛy diaal kɔn ruac kɛ ɣöö gaat Pul Wä ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö di̱t ni Nuäär kä kɛ. Ba loc ɛ riet mi ci kɔn ram mi go̱r jɛ ɣöö bɛ liŋ a liŋ a ti diaal ti kɛn kɔn bɛ rɛy ɛn walɛ yɛn nɛy diaal kɔn lɛ yɛn a go̱r gua̱a̱th ɛmɔ. Sorry. Kɛn bä nɔŋ yɛ jɛn wä kɛn duŋ ti̱i̱t ɛmɛn täämɛ bɛ rɔɔdä ku ga̱a̱r raar ku malä te kɛɛl kɛ yɛ ŋuɔ̱n na kɛ mi ta̱nɛ ni biɛtdä kɛ kɔɔdɛ ca lat ɛ ɣöö jɛn bɛ wä kɛ cäŋ kä 17 ɛ bee ɣɔɔ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋuɔ̱n na kɛ mi li̱emnɛ jal na kɛɛl kɛ kɛ mäth inɔnɔ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ɣöö la ŋɛɛny yɛn ɛ jɛn nanɛ ca naŋ ni yɛ jiäk ɛ kɛn kɛ kɛn la jɛ lar kɛ gɔaa ɣöö ba yɛ tuɔm ɛ bia cu ŋɛɛny cuarɛ ni ŋɛɛny. Jɛn an dee go̱r dee ka̱m kɔn bä rɔɔdä kuɔ ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal puɔth yɛn diaal gaŋ gua̱n diaal te yɛn thi̱n mi luɔ̱n ɣöö mɔ cä kän ka̱n bä raar ɛ ɣöö mi ci jiɔam cɛ luɛŋ cɛ ɛ go̱r bä ruac rɛy luɛŋä. La go̱r jɛ bä ruac kä tëëkä ti gɔw dee cä ŋa̱c ɛ gɔaa ti ciek kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn dee kɔn ɛ cä liɛŋ bä nyɔk kɛ luc yɛ ɛn ɣöö kɛn duɔlä da̱a̱n diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. tɔ̱ kɛ kɛn kɔn rɔy kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cuarɛ jɛ naŋ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ lia̱a̱ mi bi tuɔɔk dɔ̱ŋ thilɛ lia̱a̱ mi bi tuɔɔk kɛ ɣöö nɛy tin kɔn cɔl kɛ ji̱ wec kä South Sudan ri̱wdiɛn ti ŋuan ni kɛn. Cikɛ tekɛ ŋäc yɛn tämɛ kɛ mi la rɔɔdɛ kä ci kɛn ɛ go̱rɛ bi lia̱a̱ rɛ nyɔk kɛ loc thi̱n ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ bay. Banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱r te wee kɛ ben tɔ̱.